Itok im jijet ilo jea kaṇe lik. Ekwe jen jar. Koṃṃool Anij kōn raelepen rainin, koṃṃool kōn awa ko rej jeṃḷọk ilo am kar jab likjab, ilo am kar pād ippem ṃae awa in, kōmij itok bwe kōmin itok kabuñ ñan eok, kōmij itok bwe kōmin ṇa nōbar eok. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōm kōṇaan itok im kile eok āinwōt juon am Anij eo ej ba ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Jibboñōn in rainin kōmij itok kōn būruon empty ilo jibboñōn in im kilewōj utiej im aiboojoj. Koṃṃool kōn am jab likjab Irooj Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, ña kōmij aje wōj iien service in bwe kwōnaaj eṃṃakūt, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lotok armej rein aṃ, rein repojak bwe renaaj itok in nōbar eok ilo raelepen rainin. Lewōj service in, koṃṃool kōn worship team Irooj Jisōs ilo aṃ kōjerbal er ilo aer itok im nōbar im kabuñ ñan eok. Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj eṃṃakūt bar juon alen, kōṃṃan bwe kōmin itok kōn kwōle ilo būruōm ilo raelepen rainin. Aje wōj iien in ro rej itok wōt bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn kōjparok er, eḷaptata rein repojak bwe ren lewōj būrueir ñan eok Irooj Jisōs. Ilo am itok bwe kōmin kōpooj būruōm ñan naan eo aṃ, kwōpojak bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj bar juon alen armej rein ilo jibboñōn in rainin ilo etan Jisōs. Amen and amen. Kwōj aō men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar, eo im en jokwe ilo ña im jerbal ilikin. Im kwōj aō men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikin. O hallelujah, eṃōj aō bōke, eṃōj aō bōke. Hallelujah, bwe ej pād ilo ña, pād ilo ña im ña ij loe. O būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Hallelujah. O hallelujah, eṃōj aō bōke, eṃōj aō bōke. Hallelujah, ej pād ilo ña, pād ilo ña im ña ij loe. O būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Eṃōj aō bōk men in letok eo. Eṃōj aō bōk men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikin. Eṃōj aō bōk men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar, eo ej jokwe ilo ña im jerbal ilikin. O hallelujah, eṃōj aō bōke, eṃōj aō bōke. Hallelujah, bwe ej pād ilo ña, pād ilo ña im ña ij loe. Būruō ej ṃōṇōṇō. O būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. Eñin men eo ri-kanaan Joel ear kōṇaan kake, bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. Eñin men eo ri-kanaan Joel ear kōṇaan kake, bwe ilo raan ko āliktata Anij enaaj lutōk an Jetōb. O hallelujah, eṃōj aō bōke, eṃōj aō bōke. Hallelujah, bwe ej pād ilo ña, pād ilo ña im ña ij loe. Būruō ej ṃōṇōṇō. O būruō ej ṃōṇōṇō bwe kapit eo an Anij ej pād ilo ña. O hallelujah, eṃōj aō bōke, eṃōj aō bōke. Hallelujah, bwe kapitō an Anij ej pād ilo ña. Koṃwin nebar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin nebar e kōn an utiej im ḷap. O koṃwin nebar Anij ilo tempel kwōjarjar. Koṃwin nebar e kōn an utiej im ḷap. O bwe in nebar e kōn kōjañjañ. O aet inaaj nebar e, o kōn aolepen aō. Inaaj nebar e kōn jeṃba, nebar e jeṃba ko reḷap. O inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, o nebar e kōn jeṃba, nebar e kōn jeṃba ko reḷap. Come on, jilkinṃaan, ri laḷ otemjej. O ri laḷ otemjej ren nebar e etan Irooj. Koṃwin nebar e kōn an kajoor im ḷap. O ri laḷ otemjej ren nebar e etan Irooj. Koṃwin nebar e kōn an kajoor im ḷap. O bwe in nebar e kōn kōjañjañ. O aet inaaj nebar e, o kōn aolepen aō. Inaaj nebar e kōn jeṃba, nebar e kōn jeṃba ko reḷap. O inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, inaaj nebar e, o nebar e kōn jeṃba, nebar e kōn jeṃba ko reḷap. Come on, praise God. Praise God, inōbar e. Praise God, iwūjtak e. Praise God, inōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Bwe Jeova ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nebar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan an Irooj. O inaaj al im nebar Irooj. Inaaj al im nebar etan. Bwe ej tōllọk in bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nebar. O al juon al ekāāl ibūruō. O al kōn jañ ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. O inaaj al im nebar Irooj. O inaaj al im nebar etan. Bwe ej tōllọk in bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nebar. Al juon al ekāāl ibūruō. O al kōn jañ ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Praise God. Praise God, inōbar e. Praise God, iwūjtak e. Praise God, inōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. O ej Jeova ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nebar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan an Irooj. Praise God. Oh, praise God, inōbar e. Praise God, iwūjtak e. Praise God, inōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Jeroka, ej Jeroka. kab, bwe ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotañ kotak etan ad Irooj. Hallelujah. Come on, jen lōñ ṃaan jouj jān aolepen doon. Praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej ad Irooj. Bwe ej jar kab, ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotañ kotak etan ad Irooj. Ippān doon, praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej ad Irooj. Bwe ej jar kab, ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotañ kotak etan ad Irooj. Come on, lelōñḷọk peiṃ ilo ad kautiej Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōjarjar wāween. Lotok kōm ilo service in aṃ Anij. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor im kajubūruō. O kwōn wāween Irooj, kōkajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok, itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor im kajubūruō. Kwōn wāween. O kwōn wāween Irooj, kōkajoor eō. Kōkajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Come on, armej ro an Anij, itok Jetōb Kwōjarjar. O itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor im kajubūruō. O kwōn wāween Irooj, kōkajoor eō im uñūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. O itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. kōm Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. O, kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Come on, wūjlepḷọk eok. O, wūjlepḷọk ñan Jisōs. O, wūjlepḷọk ñan Jisōs. O, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen eñtaan ko an būruō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen lukkuun ko an būruō. Come on, reilōñḷọk ñan Jisōs. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. O Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen eñtaan ko an būruō. Jisōs wōt emaroñ bōkḷọk aolepen lukkuun ko an būruō. Kōmaatḷọk. O, kōmaatḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Kōmaatḷọk, kōmaatḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Juon raan ilo tempel eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jariwōn. Juon raan, juon raan ilo tempel eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jariwōn. Juon raan, juon raan ilo tempel eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jariwōn. O, ñe kwōj jokwe ilo neba, jokwe ilo ña. O, ij lewōj eok juon men. Joortak emour. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Lelōñḷọk ain kōm ijo kwōj pād ie. Ānbwinniej aṃ tempel. Pād ilo ña. Ij lewōj eok kōjerbal eok. I exalt thee. Oh, I exalt Come on, kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Come on, armej ro an Anij, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Bar juon ippān doon, ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Eñin unin ad kobatok jibboñōn in bwe jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Eo. O Irooj, ij tōpḷatak e. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Ippān doon kōnke Irooj. Irooj. Ijo eutiej tata. Jān Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej. Eñin kwe Anij, kwōj pād ijoko otemjej. Kwōj pād ijin, kwōj pād ijin. Anij otemjej. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Come on, lelōñḷọk ainikien ijo kwōj pād ie. Ro rej pād ijin im ro rej tune in. Hallelujah. Ḷatak e. O. Ij tōpḷatak e. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jekōṇaan joḷọk jidik iien im itok ṃaan mejān Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Hallelujah. O kōmij kautiej eok. Kōmij pād ijin bwe kōmin kautiej eok Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn opportunity in. Kwōj Anij in men otemjej. Kwōj Anij eo eobrak kōn tūriaṃo. Jibboñōn rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo ettā im lewōj men otemjej ñan eok ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Hallelujah. Eḷaññe ear jab kwe Irooj. O, eḷaññe ear jab kwe Irooj. Eḷaññe ear jab kwe Irooj. Ij joñ kōn eok, ij nōbar eok. Ñan eok Irooj. Ij nebar eok ñan eok Irooj. Meḷeḷe mejaṃ, ij nebar eok, ijo kōn eok. Ij nebar eok, wōj ñan eok Irooj. Meḷeḷe iṃaan mejaṃ, ij nebar eok. O, ij nebar eok. Ij nebar eok. Ij nebar eok. Ij nebar eok. Ij nebar eok, ijo kōn eok. Ij nebar eok ñan eok Irooj. Meḷeḷe iṃaan mejaṃ, ij nebar eok. Ij nebar eok. Ij nebar eok. Ij nebar eok. Hallelujah. Ijaje wōt jete ear kobatok ilo jibboñōn rainin. Elōñ raar kobatok kōn nañinmej im kwōj aikuj kemour an Anij ioom. Elōñ men ko kwōj kōṇaan itok im ioon Anij kaki. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwōj aikuj jar, come on, wōnṃaantok ñan ijin. Irooj ej pojak in uñūr eok. Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kemour eok jān nañinmej ko kwōj face rainin. Elōñ ro kwōkōṇaan jutak kake er. Come on, wōnṃaantak. Jab miji iien in. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour ro rej aikuj kemour. Hallelujah. Come on, rikaki im kōrā in rikaki, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein rej aikuj kemour. Jisōs ej bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ij jar kōn complete healing bwe en itok ioon rein rej nañinmej ilo rainin. Ij jar kōn kajjojo nañinmej ko rej pād. Kwōj ba kōn ri pitpit ko 39, kwōj bōktok kemour. Uñūr ilo etan Jisōs. Uñūr aolep rein rej nañinmej im bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Nañinmej ko rej pād ilo kajjojo ānbwin, ilo etan Jisōs. Kemour en bōk jikin ilo kajjojo ānbwin. Rein rej tune in, Irooj Jisōs, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar kōn aolep rein rej nañinmej bwe kwōn bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ij lewōj rein rej jab maroñ in kobatok kōn nañinmej, Irooj Jisōs. Ij jar kōn kōrā in tikōn Mylena, Melanie, Irooj Jisōs. Kōrā in rikaki Pina. O, ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Ilo etan Jisōs. Emaroñ men eo kōṃṃane. Men otemjej rej an, rej an, rej an im nebar etaṃ. Ej Kiiñ, ej Kiiñ in lañ im laḷ. Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo aō. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ. Tuan bwe ej maroñ ta kwōj kōṇaan jar kake. Kwōjaje kajjien kajjitōk etan im ta men in aikuj eo kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Ewōr jete epojak in jar? Ij ba ewōr jete epojak in jar ilo jibboñōn in rainin? Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikem ijo kwōj pād ie ilo ad wōj rally ippān doon im jar. Jej jar ñan juon Anij eo emour, Anij eo ejjab mej, Anij eo ejjab penjak lọjilñin ñan roñjake, ak Anij eo ej pojak bwe en uwaak jar eo aṃ. Come on, jouj im koba ippān doon. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab, Irooj Jisōs. Kwōj lo aolep ban im ṃōjṇọ, kwōj lo nañinmej, kwōj lo aolep men ko kōmij aikuji eok, Irooj. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour, Anij eo ej kalliṃur ilo naan ko aṃ bwe kwō bar likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im jibboñōn in ak raelepen rainin, kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia im kotak aolep men in aikuj kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke Anij, aolep uwaak rej itok jān kwe. Im jibboñōn in rainin kōmij cry out im kōmij intercede, Irooj Jisōs, kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Come on, lọmọọr kōn juon ainikien anjọ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Koṃṃool. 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 Hallelujah. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Jej eñjake Anij an lotok kōj ilo rainin. Praise God. Hallelujah. O, jej itok bwe jen karuwainene kōj wōj, kadikḷọk ṃōk ainikien ilo. Jej itok bwe jen karuwainene kōj wōj ilo raelepen rainin im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in im kwō pād ijin im ej kab kein kajuon ṃaanje in aṃ kobatok im pād ilo service in. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj pād ilo online, praise God, ewōr juon. Amen. Bar wōr ke? Elōñ ke ilo online im ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein? Text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im kwaḷọk ke kwe nu ak kwe ri-kāāl. Ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King. Amen. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad ilo jibboñōn rainin ba amen. Ewōr jouj maroñ ke karuwainene sister in ear lotok kōj im barāinwōt kajjojo ro raar kobatok ilo iien in. Jouj im laṃōj kōn juon ainikien welcome im welcome e armej rein. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rūkaki ro ad, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol kab kile aolep rein raar itok. Sister in me ear kobatok im kōjwōj aolep im ro rej tune in im ej kab kein kajuon im eto aṃ kobatok ilo kajjojo service kein ilo King. Ña ikōṇaan bōk iien in ilo etan rūkaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colleen, kobaḷọk rūkaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty, im kōmro kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ilo aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ. Ñan ledik in me ej kab kobatok, ewōr juon pepa renaaj lewōj ñan eok ñan aṃ maroñ in call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in. Ejjab men in wōt, ewōr juon aṃ free gift jān eklejia in ñan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ. Kwōnaaj bōjrak wōt ilo Next Step table im bōk basket gift in jān eklejia in. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe erkein ej wāween ad kilen karuwainene kajjojo ro rej kobatok im pād ilo service kein. Jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Ejjeḷọk announcement. Okay. Praise God. Ak announcement ko ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. Service ko kajjojo ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. Ilo raan in Wōnje, Holy Ghost Night, enaaj wōnṃaanḷọk wōt jān 6 jimettan, im barāinwōt service ko an ministry rej wōnṃaanḷọk wōt. Sunday in iban pād ijin, inaaj pād ilo Celina, Ohio. Im kobaḷọk ippān rūkaki rein rej ilọk ñan ijin. Im kōmro ban pād ijin, enaaj lōñ ro renaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk eddoin jerbal kein. Āinwōt lale eklejia in, lale iien jar kein, im barāinwōt ro renaaj kwaḷọk ilo iien in kōmro naaj jako. Im ikōṇaan kōjeḷāik eklejia in im ro me rej roñjake ilo online. Jouj jen jeḷā schedule ko ilo wiik in. Bōtab aolep schedule rej wōnṃaanḷọk wōt, ejjeḷọk oktak. Prayer meeting jān 8 ñan 8, jān 8 ñan 9 joḷọk bōd. Ilo kajjojo raan, Ṃande ñan Ṃande. Toon wōt arro mour, kōjro naaj itok im pukot Irooj. Amen. Im eñin ej wāween ko jej kōṃṃani ilo wiik in. Jab meḷọkḷọk ilo allōñ in, jeṃḷọkin allōñ in, enaaj kōṃṃan Palm Sunday eo ad ilo Sunday ṇe kein karuo jān āliktata, im Sunday ṇe āliktata ej Easter. Bōtab ilo Bōḷaide ṇe, 29 raan, ej Good Friday. Im jekōṇaan karoñ kōjwōj bwe 12 awa ej wōnṃaanḷọk wōt service eo ad ilo Good Friday. Im Jādede ṇe, aolep ren ba Jādede. Enaaj kōṃṃan Easter egg hunt eo an ajri, im enaaj kōṃṃan ilo road eo. Ña ikōṇaan bwe kwōn invite tok ajri jān town eo kwōj pād ie. Ebajeet, kōnke ren itok im lo ta in jej kōṃṃane ilo kajjojo Easter ak Easter egg hunt. Ej kakeememej jerkakpeje, mej kab jerkakpeje eo an Jisōs. Amen. Hallelujah. Enaaj kōṃṃan ilo road eo en, jān 4 awa laḷḷọk ñan 6, im enaaj kōṃṃan ilo nabōjin road eo en. Jekōṇaan invite aolep ajri ro me mama im baba elōñ nejid ajri, jouj im travel tok er ilo iien im kwōkōṇaan kobatok, enaaj lōñ ikkure, lōñ ṃōñā ko, jouj im jab miss-i iien in. Budget ej jet iien ko reḷḷap ñan eklejia in im jekōṇaan invite aolep family kab aolep ajri. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok, ij tōmak jọteen in enaaj wōr announcement renaaj waḷọk ilo screen in ṃaan kōn jerbal kein an media rej jab maroñ in karoñ kōjwōj im kwaḷọk ñan kōjwōj ilo rainin. Amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Hallelujah. Im jibboñōn rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki ta meḷeḷein ine ak ta in ekkat ine. Ine eo jej tōmak Anij kake. Aolep ren ba tōmak. Jilu men ko eklejia in ej tōmak Anij kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, im kōjeraaṃṃan. Jilu ine ko eklejia in jān jinoin an ekkat ñan rainin, ejjañin jeṃḷọk ad tōmak Anij kōn ekkat in. Ebajjeet? Kōnke jej tōmak nōṃba 1, kōn ro nukū rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ruo, bwe ren mour kwōjarjar. Jilu, bwe ren jeraaṃṃan. Maroñ ke ewōr kajjitōk in, ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Tōmak aolep lowaan ṃwiin rekōṇaan jeraaṃṃan. Im wāween bwe kōjro en jeraaṃṃan. Juon in wāween ilo ad itok im katōk ine in kōn jeraaṃṃan. Kwōkōṇaan ke bwe generation eo an ajri ro jib im laḷḷọk ren jeraaṃṃan, katōk juon ine. Amen. Ak katōk ine in im tōmak kōn ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, family ko aṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, armej ro ilo city eo kwōj pād ie rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kajjitōk eo in wāween bwe ren maroñ in itok ñan lọmọọr ej ilo arro itok im katōk ine in. Aolep ren ba katōk ine. Im jibboñōn rainin jej itok bwe jen katōk ine. Ilo ad tōmak Anij kōn ine kein jej itok bwe jen katōki. Amen. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo ad itok im plant seed ak katōk juon ine ilo raelepen rainin. Ro rej pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, eñin ilo screen in aṃ. Text e nōṃba in im kalikkar ke kwōj kōṇaan katōk juon ine. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō pād lowaan ṃwiin im ro rej tune in, eñin wāween leḷọk, eñṇe ilo screen ṇe aṃ. Ilo ad itok im katōk ine kōn ro ṃōttad, ro nukud eḷaptata. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jej likjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Jen jar im tōmak kōn ine kein jej itok bwe jen katōki. Jisōs, koṃṃool kōn ine kein kōmij itok bwe kōmin katōki. Elōñ ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ilo am katōk ine in im tōmak, Irooj, kwōnaaj bōktok er im kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Ij lewōj kajjojo pā kein repojak in katōk ine in bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ren lo result ilo aer katōk ine in. Kōjeraaṃṃan kajjojo ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Joḷọk aō bōd bwe ij jab kile tikōn rein ṃōttadeañ im raar itok jān Evansville, Indiana. Ña ijaje ke erro en kar pād ijin. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ij lo erro, erro ej nuknuk būrōrō aolep. Kaalikkar aerro iọkwe doon. Jouj im maroñ ke leḷọk kile im bwijin kabbokbok ñan Deacon Skip im kōrā in Deacon Christina. Amen. Nejin leḷḷap ie jijet. Praise God. Ikōṇaan kile aolep leḷḷap rein, joḷọk aō bōd, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kile ñan aolep leḷḷap rein jined im remaroñ in itok. Meñe eṃōjṇọ neer ak rejeḷā ia eo rej itok im ijjino ie. Praise God. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ri jeraaṃṃan epojak in leḷọk ilo rainin en ba amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk, juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Malakai, ña ij riit 6 eoon laḷwaj ilo 3 jebta. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwōnaaj lale Baibōḷ eo aṃ im inaaj wōnṃaanḷọk im riit ilo ad pojak in leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. 6 eoon laḷwaj ej ba, Ña ij Irooj im ij jab oktak. Innām koṃro inein Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃij āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktak likḷọk jān kien ko aō im jab pokake. Koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? 8 eoon, ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij uwaak ijin? Ejjab. Ak koṃij kọọte eō innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Koṃij kọọte eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan 10 ko ami im jab kōṃṃan men in joortak ko jet. Ña tōmak eñin unin ad jab lo jeraaṃṃan kōnke jej likjab ilo area in. Jej likjab ilo area in. Āinwōt an Malakai kwaḷọk ijin bwe jej likjab ilo ad leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ak lale ṃōk ta in ej ba ilo 10 eoon, ej ba koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kapeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Wow. Ej ke kōketak eok ilo aṃ tiljek im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ? Lale ṃōk result eo ijin, ej kapeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan. Ejjeḷọk ej ba amen. Amen. Ej kapeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Meḷeḷein Anij ej kōjeraaṃṃan. Toon wōt aṃ juon ṃōttan 10 im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ, toon wōt an Anij kapeḷḷọk window ko lañ. Kwōmaroñ in kajjitōk window rot ko kwōj kōnono kaki rikaki. Window in jeraaṃṃan ilo ṃani, window in jeraaṃṃan ilo aṃ menono ilo kōto in, ilo aṃ rujḷọk ilo kajjojo raan, window in jeraaṃṃan ilo an kake ilo kapijuknen. Amen. Window in jeraaṃṃan ilo an continue letok ñan eok ājmour ilo ānbwinnem. Hallelujah. Inaaj kapeḷḷọk window ko ilañ im lutōk wōj men ko otemjej reṃṃan iomi. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Ro ilo online ejjeḷọk oktak, wāween leḷọk ilo online. Ej pād ilo screen ṇe aṃ, kalikkar wāween leḷọk. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn je im laajrak ta eo kwōj tōmak Anij kake ilo clean envelope eo aṃ. Bwe kōmin jar im jutak likūṃ jar kōn kōttōpar eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne? Praise God. Ij kajjitōk ippān ministry in bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Irooj Jisōs, ilo aṃ kōnono ñan kōm bwe kōmin itok kōn būruon kaṃṃoolol ilo am itok in lewōj, o, juon ṃōttan 10, men in joortak kein jet ilo raelepen rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn armej rein rej pojak in lewōj ñan kwe ilo raelepen rainin. Anij, kwōj lo būrueir, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo aikuj kōttōpar kein, Irooj Jisōs. Ak kōmij itok im tōmak ilo naan kein aṃ, Irooj Jisōs. Eḷaptata pokake naan kein aṃ lewōj ñan eok ilo raelepen rainin. Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan ilo am lutōkleplep jeraaṃṃan ioon kajjojo family. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs. eo rekōṇaan in jerbal ñan eok. Irooj ij pād iṃaan mejaṃ, iien otemjej kwōj jeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs. Letok kajoor ilo ña. Eo rekōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj ij pād iṃaan mejaṃ, iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan. Anij eṃṃakūt ioon ro rej kōpeḷḷọk būrueer. O Jisōs, koṃṃool. Kōjro ban itok im diwōjḷọk same. Kōjro naaj diwōjḷọk kōn ta eo Anij ej pojak in lewōj ñan e. Hallelujah. Ikōṇaan eñin eok Jisōs. Jibboñ, raelep, jota kab likoon boñ. Nōbar etaṃ Jisōs. Ejjeḷọk bar iien eṃṃanḷọk jān iien ko aṃ ippān Anij. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie im kautiej naan kein an Anij, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Rom 8, kōjeañ naaj riit Rom 8, laḷwaj ñan 31. Rom 8, 28 ñan 31. Amen. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj maroñ ke naaj riit ippān doon. Ro elōñ aer Baibōḷ, jouj en kōnono ippān doon. 8, 28. Jen kōnono kiiō. Jejeḷā bwe Anij ej kōṃṃan eṃṃan ilo men otemjej ippān ro rej iọkwe e, ro eṃōj an kūr er ekkar ñan ankilaan. Bwe ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenolọk er bwe ren āinwōt Nejin. Bwe Nejin ej ṃaanje iaan ro otemjej jatin. Innām Anij ear kūr ro eṃōj an kōjenolọk er, ear barāinwōt kowānōk ro ear kūr er, im ear barāinwōt kaiboojoj ro ear kowānōk er kōn aiboojoj eo an. Innām ta eo jemaroñ in ba kōn men kein? Eḷaññe Anij ej rejetake kōj, wōn emaroñ in juṃae kōj? Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ekajoor. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Kiiō ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm im likūt ilo mour kein am. Ij lewōj karijeraṃ im armej rein aṃ ilo am naaj katak naan kein aṃ. Letok ñan eō maroñ bwe in kōnono jān naan kein aṃ. Letok ñan eō authority bwe in maroñ kōnono kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñjake. Ña ij jar kōn aolep sound ko renaaj diwōjḷọk ilo an naan in aṃ diwōjḷọk. Ña ij jar bwe kwōn cancel e aolep jerbal ko an ri nana eo ej itok bwe en kọkkure message eo aṃ bwe kōmin jab roñjake. Rein rej tune in renaaj roñjake im encourage. Kōm ar kobatok kōm naaj roñjake im ketak. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Jeḷā rainin emaroñ in juon raan eo emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn jeparjirij, ebajeet, kōnke awa eṃōj an jānij. Amen. Ña ij rūttok kein ej jibboñ im lale awa in. Kōn aō kar jab jāniji awa e, ña ij ḷōmṇak eto wōt an awa. Ak ke ij lale talboon aō, wow. Ak kwōjeḷā eṃṃan, iar jab ruj ilo 6 awa. Iar ruj ilo 5 awa. Praise God. Im jekōṇaan karoñ aolep bwe eṃōj an jānij awa. Im kajiṃwe kilọk eo aṃ. Kilọk ṇe jeṇe bōlen aikuj jiṃwe. Ñe eṃōj an kajiṃwe, please, ñan ro me rej pād ijeṇe, kajiṃwe kilọk ṇe bwe en eṃṃan ad pād ilo service kein. Ikōṇaan bōk iien in kile rūkaki ro ad, kaṃṃoolol erro kōn opportunity in aerro letok likin lokatok kein bwe kōmin rūkaki rein bōk kuṇaam im share naan in an Anij ilo kajjojo iien. Im eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō bwe imaroñ in bōk kuṇaō kile family in aō, kōrā in rūkaki in im ajri rein nejimro, kōn aer jutak wōt likū im kōṃṃan bwe kōmeañ en ettōr ippān doon. Im ejjeḷọk ej pād lik ak aolep ren pād ilo ettōr in. Im eñin kōṇaan eo aō ñan Anij bwe ajri rein nejū ren juon wōt ippa. Im ejjeḷọk ejjab Kūrjin, aolep ren ri Kūrjin. Im toon wōt aō rūkaki, aolep eṇ rej ri Kūrjin ñan ñe imej. Amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Title in katak eo iar bōktok ñan kōj ej ba, Lōke Wūn eo an Anij. Ke Anij kōṃanṃan armej, ear kōṃanṃan armej ilo nemāme eo an. Im kajjojo armej ewōr an Anij wūn. Aolep ren ba wūn. Kajjojo armej ewōr an Anij wūn ilo mour ko aer. Ebajeet, ñe kōjro naaj lale ilo bok in Jeremaia, 1 jebta 5 eoon ej ba, ṃokta jān aō kar kōṃanṃan eok, iar kāālōt eok. Meḷeḷein, ewōr an Anij wūn ñan kōjro. Im kajjojo lowaan ṃwiin, ewōr an Anij wūn ñan eok ilo an kar kōṃanṃan eok āinwōt juon armej ilo nemāme eo an. Jet iien jej jab jeḷā wūn eo an Anij ñan kōj. Eñin unin ad jab jeḷā ta eo jen kōṃṃane. Im kajjojo armej ewōr wūn eo an Anij ilo mour ko aer. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. Nōṃba 1, aolep men ko rej jerbal ñan eṃṃan eo an. Bar juon, aolep men rej jerbal ñan eṃṃan eo an. Amen. Keememej bwe erreo an Anij aolep iien eṃṃan. Ejjeḷọk nana. Ejjeḷọk jerọwiwi. Ejjeḷọk bōd. Aolep area ko Anij ej pād ie, aolep ren ba ippān doon, eṃṃan. Aolep men ko rej jerbal ñan eṃṃan eo an Anij. Ak kwōnaaj lale ilo Rom 8 im 28 eoon ej ba, jejeḷā bwe Anij ej kōṃanṃan, ak ej kōṃṃan eṃṃan, joḷọk bōd, ej kōṃṃan eṃṃan ilo men otemjej ippān ro rej iọkwe e. Amen. Epen ad ba Anij ej iọkwe kōj? Ñe jej kōṃṃani men ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki. Epen ad ba Anij ej ṃōṇōṇō ippād ñe jej kōṃṃan jerọwiwi? Epen ad ba Anij ej iọkwe kōj ñe jej jab pokake naan ko an Anij? Epen ad ba Anij ej iọkwe kōj ñe jej kōṃṃani men ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki? Imaroñ roñ amen? Meḷeḷein, Anij ej eṃṃan ñan ro rej iọkwe e. Ebajeet, Paul ej ba ijin ilo 28 eoon, jejeḷā bwe Anij ej kōṃṃan eṃṃan, Anij ej kōṃṃan eṃṃan ilo men otemjej ippān ro rej iọkwe e. Woo! Etke Anij ejjab kalimjek kōjro āinwōt jet ro nejin kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani? Etke Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani? Kōnke kōjro ejjab kaṃōṇōṇō Anij. Amen. Eñin unin an pen ad ba jej nejin Anij ñe jej kōṃṃani jerọwiwi. Eñin unin an pen ad ba jej nejin Anij ñe jej kōṃṃani men ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki. Hallelujah. Meḷeḷein Anij ej eṃṃan ñan ro rej iọkwe e. Iọkwe e meḷeḷein mour ñan e. Ukeḷọk. Tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Mour āinwōt Kraist. Āinwōt Jisōs ilo an kar itok im mej ioon debwāāl. Erom armej im armej. Im erom nejin kiiñ im kiiñ. Irooj im irooj. Hallelujah. Jabōn Kōnnaan 3 im 5 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, kwōn lōke Irooj. Kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Jiljino, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Kūr eo arro in bwe jen lōke wōt e. Ewōr jete ej lōke Anij ilo iien ko reppen? Hallelujah. Lōke Anij. Ilo iien eo kwōj nañinmej, lōke Anij. Imaroñ ke kōketak eok rainin, jej tōmak im jeḷā un eo an Anij ñan kōj ilo mour ko ad. Challenge eo ñan kōjro rainin bwe jen etal jān jerọwiwi. Amen. Jen dike jerọwiwi. Jen eṃṃakūt jān jerọwiwi bwe jen lo un eo an Anij ilo mour ko ad. Jebar lo un eo an Anij ñe jenaaj continue kōṃṃani men ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki. Im challenge eo ñan kōjro rainin bwe jen etal jān jerọwiwi ko Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki im jeban maroñ in jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōjro ban jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij ñe jenaaj mour in jerọwiwi. Amen. Im ta challenge eo arro rainin? Jen eṃṃakūt jān jerọwiwi. Jen dike jerọwiwi. Jen dike bōd. Jen etal jān kōṃṃan ko renana. Jen kōṇaan mour kwōjarjar. Ña iar kwaḷọk kake ilo wiik eo ej mootḷọk. Āinwōt an Paul ba, koṃwin ilọk jān kōṇaan ko renana. Ewi kōṇaan ko renana? Aolep men ko rettoon im ej itok ñan kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im itok im jelōt būruōṃ im būruōṃ eban honor-e Anij. Amen. Jej aikuj in jeḷā un eo an Anij ñan kōj. Nōṃba 2, āinwōt Kraist. Aolep ren ba āinwōt Kraist. Kraist ear itok im mej ioon debwāāl bwe kōjro en maroñ āinwōt e. Amen. 29 jebta, ak 28 im 29 eoon. Ej ba ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenọknọk er bwe ren āinwōt Nejin. Wow. Bwe ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenọknọk er bwe ren nejin, bwe Nejin en ṃaanje iaan ro otemjej jatin. Amen. Ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan kein ruo ijin. Nōṃba 1, ro eṃōj an Anij kāālōt er. Nōṃba 1, im ear barāinwōt kōjenọknọk er. Nōṃba 2. Kajjitōk eo in. Ñe Anij ear kāālōt kwe im ña, ear kāālōt kwe im ña ñan ta? Bar juon, ñe Anij ear kāālōt eok im kāālōt eō, kajjitōk eo in, ear kāālōt kōjro ñan ta? Im ear kōjenọknọk kōjro ñan ta? Bwe kōjro en pād wōt im jab jeḷā un eo an ilo mour ko ad? Ak bwe jen jeḷā un eo an ñan kōj. Amen. Ebajjeet Paul ej ba ilo Epesōs 1 jebta im 5 eoon, ej ba ijin, eṃōj an Anij kāālōt bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin kōn Jisōs Kraist. Woo! Kwōjeḷā jej miji area in. Ebajjeet jekōṇaan āinwōt raṇ jet im meḷọkḷọk kūr eo an Anij ñan mour kein ad. Jekōṇaan āinwōt raṇ jet bwe jen āinwōt er im meḷọkḷọk plan eo an Anij ñan kōj. Im miji ta eo Anij ej pojak in lutōk wōj ioom. Ak kōnke kwōkōṇaan āinwōt ro jet, kwōj miji un eo an Anij ilo mour eo aṃ. Ewi wāween bwe en erom nejin Anij? Ij jino ippān Jisōs. Ebajjeet, ej iaḷ eo, ej ṃool eo, im ej mour eo. Imaroñ roñ amen? Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema without Jesus. Ñan bar riiti eoon in. Eḷap an eṃṃan eoon in. Eṃōj an Anij kāālōt bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin. Kwōjeḷā jet iien baaṃle eo aṃ emaroñ in jab kaorōk eok. Jet iien ṃaṃa im baba remaroñ in jab ketak eok. Ak kwōj baaṃle eo an Jisōs. Amen. Baaṃle eo aṃ emaroñ in jab kile eok. Ak ilo side eo an Jisōs, kwōj nejin Jisōs. Ebajjeet, Paul ej ba ijin, eṃōj an Anij kāālōt bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin kōn Jisōs Kraist. Bwe eñin kōṇaan eo an. Amen. An wōn kōṇaan? An Anij. Ejjab an Walmart. Ejjab an Tyson. Ak an Anij. Bwe kwōn erom nejin eo me kwōj men in special eo eṃṃantata ear kōṃanṃan kwe im ña. Nōṃba 3, kūr eo arro in bwe jen pād ilo aiboojoj eo an. Ewōr jete ekōṇaan pād ilo aiboojoj eo an Anij? Amen. Eñin ej kōṇaan eo ad. 30 eoon ej ba ijin, innām Anij ear kūr ro eṃōj an kōjenọknọk er. Ear barāinwōt kowānōk ro ear kūr er, im barāinwōt kaiboojoj ro ear kowānōk er kōn aiboojoj eo an. Kōn ta? Kōn ta? Kōn aiboojoj eo an. Amen. Jet iien jekōṇaan pukot ia eo jemaroñ in pukote kōn ta eo jekōṇaan lo aiboojoj eo an. Ejjeḷọk jikin aiboojojḷọk. Jān aṃ itok im jino ippān Jisōs. Pilipai 1 jebta im 6 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, men in ekanooj in alikkar ippa. Bwe Anij eo ear jino jerbal eo eṃṃan ilo koṃ enaaj wōnṃaanḷọk wōt, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kake ñan ñe eṃōj ilo raan eo an Jisōs Kraist. Amen. Anij ej jerbal ilo mour ko ad. Eṃōj likūt kōj ilo aiboojoj eo an. Ilo iien eo ear kūr kōj im kōṃṃan bwe jen jeḷā un eo ad, im jeḷā un eo, im jerbale un eo ad, jej pād ilo aiboojoj eo an Anij. Amen. Challenge eo ñan kōjro rainin, jej ke tōmak im lōke Anij kōn kalliṃur ko an? Jej ke tōmak? Ruo men ko ikōṇaan bwe kōjro en lale ijin. Nōṃba 1, jej ke tōmak im lōke Anij kōn kalliṃur ko an im jerbal ko an reṃṃan ilo mour ko ad? Amen. Nōṃba 4, pād ilo kōjparok eo an Anij. Ewōr jete kōṇaan pād ilo kōjparok eo an Anij? Ej baj eṃṃan kwōj kiki ak ej bōktok kōjparok eo an ioom. Ilo iien eo kwōj problem, ej bōktok kōjparok eo an ioom. Nōṃba 4, pād ilo kōjparok eo an Anij. 31 eoon, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, innām ta eo jemaroñ in ba kōn men kein? Eḷaññe Anij ej rejetake kōj, wōn emaroñ in juṃae kōj? Āinwōt jet ri tōmak, jej pād iuṃwin kōjparok an Anij. Anij eo ej Anij in men otemjej, eutiej bōtata, eo ej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj, eo ej tōllọkin bōk nōbar otemjej. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn enaaj juṃae kōj? Kwōjeḷā rainin, rainin armej rej juṃaik doon. Ak ñe kwōnaaj lale naan ko an Anij, ej ba jej jab tariṇae ippān armej. Jej tariṇae ippān wōn? Jetōb ko ilo mejatoto. Rainin kōnke eoktak etan eklejia eo aṃ, kōjro ban bwebwenato ippān doon. Eñin unin an armej jab ukeḷọk rainin. Eñin unin an jab obrak ṃōn jar ko rainin. Kōnke armej in eklejia ak ānbwin eo an Kraist rej jino aer juṃaik doon ilo etan denomination ko aer. Wow. Ña iar ilọk ñan juon iaan keememej in boñ im eñjake ejja jetōb in wōt. Jetōb in dike. Ebajjeet? Kōnke eoktak eklejia eo ij ilọk jāne. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Wōn emaroñ in juṃae kōj? Ejjab kanniōk. Jej juṃae im tariṇae ippān jetōb ko ilo mejatoto. Sam 118:6 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, Irooj ej pād ippa. Innām ij jāmin mijak. Ij jāmin ta? Come on, ij jāmin ta? Ta eo kwōj mijake rainin? Jej mijak mej kōn jerọwiwi ko ad. Wow. Irooj ej pād ippa. Innām ij jab mijak kōn men in, ta eo armej remaroñ in kōṃṃane ñan eō. Ña ikōṇaan bwe kwōn reverse e kajjitōk in im kajjitōkin eok make. Ta eo armej emaroñ in kōṃṃane ñan ña? Ak lale ṃōk ilo jinoin eoon ṇe ej ba, Irooj ej pād ippa. Wōn eo ej pād ippaṃ? Ekajoor eo ej pād ilo kwe jān eo ilo laḷ. Meḷeḷein kwōjjab jenọnọk. Amen. Ilo iien eo kwōj itok im ukeḷọk im pād ilo seal eo an Anij, kwōj juon armej eo ej pād iuṃwin kōjparok eo an Anij. Meḷeḷein jej jab mijak, ebajjeet, ewōr juon ej pād ilo kōj ñan kakajoor, kaperan kōj, ej Irooj eo ej pād ilo mour ko ad. Amen. Kallimjek ṃōk naan in, ak naan ṇe, ta eo armej remaroñ in kōṃṃane ñan eō, ejjeḷọk. Amen. Why you inepata kōn armej ro jet? Kwōn inepata ñe kwō ban jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Rainin eḷap ad jaje doon. Enana. Enana. Ewōr ke eṃṃan? Ejjeḷọk, nana wōt. Ak kwe, koṃṃan ke? Elukkuun quiet ilowaan ṃwiin. Kōnke ebooḷ eṇ ej kōṃṃane. Kallimjek ṃōk naan in, ta eo armej remaroñ in kōṃṃane ñan eō, ejjeḷọk. Ejjeḷọk men eṇ kwōmaroñ in luuji toon wōt an Anij pād ippaṃ. Kwōjeḷā ña ij kaṃṃoolol Anij bwe armej ro ña iar jab maroñ in kōnono ippāer, rainin imaroñ in kōnono ippāer. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon kajoor, ewōr juon power ej pād ilo mour eo aṃ. Jekdọọn wōn kwōmaroñ kōnnaan ippān. Amen. Ebajjeet? Kōnke Anij ej lewōj ñan eok kajoor. Wow. Jet iien jej mijak bill ko ad. Jet iien jej mijak ta ko jej iooni. Im meḷọkḷọk ke Anij, lale ṃōk naan in ej ba ijin, Anij ej pād ippaṃ. Ta eo kōjro ej mijake? Amen. Lōñ im lōñ, lōñ im jab lōñ armej, ejjeḷọk men eṇ kwōj mijake. Ebajjeet? Ewōr juon kajoor. Aolep ren ba kajoor. Ej pād ilo kwe. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin. Kwōkōṇaan ke jeḷā un eo an ilo mour eo aṃ? Keememej, ear jab kāālōt eok im kōjenolọk eok, ear kōṃṃan bwe kwōn jeḷā un eo an. E un eo an Anij ñan eok bwe kwōn mour kwōjarjar ñan e. That's it. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr juon kajoor ej pād ilo kwe. Ewōr juon peran ej pād ilo kwe. Irooj ej pād ippa, innām ij jab mijak. Kōn men in, ta eo armej remaroñ in kōṃṃane ñan eō? Ta? Ejjeḷọk. Kwōn mijak Kiiñ im kiiñ kōn jerọwiwi eo kwōj ṇooje, jerọwiwi eo kwōj kōṃṃane. Irooj ej pād ippa. Ij jāmin mijak. Maroñ ke in encourage eok kōn naan in? Kōjro ban mijak ta ko kōjro ej iooni ilo wiik in. Kōjro ban mijak ta ko kōjro naaj face ilo wiik in. Ña ij jab kea jaieon rot eo kwōnaaj face i. Ak toon wōt aṃ ekkejel ippān Anij, kwō ban mijak men otemjej. Kwōnaaj eñjake nañinmej āinwōt ñe kwōj jab eñjake. Ebajjeet? Kōnke Anij ej letok kajoor. Anij ej letok power. Anij ej letok ñan eok maroñ bwe kwōn maroñ in kūr ñan nañinmej im ba, nañinmej, diwōj, ejjeḷọk jikūṃ. Ewōr jete ri tōmak ej pād ilowaan ṃwiin en ba amen? Nañinmej in kūrro, eṃṃakūt. Nañinmej in kōmmo, eṃṃakūt. Eḷapḷọk amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wiik in, Kwōban mijak men otemjej. Ebajeet? Kwōjeḷā wōn eo ej pād ilo mour eo aṃ. Amen. Ña iar ba wiik ko ḷọk, toon wōt arro mour kōn le ko leen Jetōb. Toon wōt arro pād iuṃwin umbrella eo an Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Kwōkōṇaan ke jeḷā un eo an ilo mour eo aṃ? Im wāween bwe in jeḷā un eo an, itok ñan Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Bwe kwōn jeḷā Jisōs im jeḷā un eo an ilo mour eo aṃ, ijjino ippān. Jutak ijo kwōj pād ie. Wow, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Wōnṃaanḷọk the worship, come on. Hallelujah. Kōjenolọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in. Aolep ro raar kobatok im ro rej tune in. Kōjenolọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Come on. Leḷọk aelōñ ijo kwōj pād ie im nōbar e. Jesus. Jesus, koṃṃool. ñan jeṃḷọkin iien in. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Mour eo aṃ elukkuun ettoḷọk jān Jisōs. Im ear kōn ba, ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwaar kobatok ilo rainin im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, eba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20. Ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt eo ej kōpeḷḷọk kōjām, Baibōḷ ej ba enaaj deḷọñ im kōjota ippān. Meḷeḷein enaaj jokwe ilo mour eo an. Kwōj pād ilo online, kwōj pād ijin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ilo an aolep bar jillọk im ejjeḷọk juon ej reitok reitak, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Ñe kwe in im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im enaaj lead eok in jar in itok ñan Jisōs ilo rainin. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Ewōr ke juon? Jab mijak, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Irooj ej kūr eok rainin. Ta eo kwōj ḷōmṇak bwe eṃṃan ñan kwe? Kwōn kajjitōkin eok. Ña inaaj pād ia ñe enaaj itok kiiō? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke ilo online? Kwōkōṇaan jeḷā un eo an Anij ilo mour eo aṃ. Ej through Jisōs. Ñe kwe in, kwō pād ijin, lelōñḷọk peiṃ, kwōj pād ilo online, likūt ilo comment. Ba ña in juon. Ewōr ke juon? Ewōr ke youth, ewōr ke young adult, ewōr ke eṃṃaan, ewōr ke kōrā? Enough is enough. Rainin ej iien ad itok ñan Jisōs. Lukkuun in ṃool. Aet, lukkuun in ṃool. Lukkuun in ṃool. Ewōr ke juon? Rainin ej raan in lọmọọr, ejjeḷọk iien. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan ilowaan ṃwiin. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ña ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein im rej jar jar in. Ña ij jar bwe eḷaññe ewōr juon ilo wiik in, Irooj, kwōnaaj letok ñan e kajoor, peran ñan dibuk men ko reppen enaaj iooni. Ilo etan Jisōs. Kwōjeḷā ñe kwaar jar jar in, kalikkar ñan juon iaan ri tōre in ak bōjrak wōj ilo next table im ba kwe in juon kwaar jar jar in. Kōm kōṇaan jerbal ippaṃ im kōṃṃan bwe mour in relationship eo aṃ ippān Jisōs en continue. Bōjrak wōj ilo next table im kwaḷọk ke kwe in juon kwaar jar jar in. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, rainin, āinwōt eṃōj ad do ilo schedule, aolep jeṃḷọkin ak weekend kein karuo ilo aolep allōñ, jenaaj bōk ñan mission. Im rainin jenaaj bōk mission offering. Āinwōt ad wōj jeḷā bwe elōñ adeañ rikaki in King rej pād ilo mission. Juon iaer ej rikaki in ilo Ṃajeḷ im ej pād ilo mission. Im barāinwōt rikaki rein jined im jemed rej travel im loḷọk aolepen extension kein ilo peḷaakin mainland, Hawaii, im ijoko jet. Im rainin jenaaj bōk juon mission offering. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ña ij encourage eok kwōn part in ta in kōjro ej kōṃṃane ñan armej rein an Anij ilo aer kate er im rup ānbwinnier ñan jerbal eo an Jisōs. Elōñ jet iaer ejjeḷọk wa aer wa. Rej aikuj in walk mile im bar mile ñan bōkḷọk naan eo an Jisōs. Elōñ rej cross aelōñ ñan aelōñ bwe ren maroñ in ilọk im kwaḷọk kōn Jisōs. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Kwōkōṇaan leḷọk im kwōj pād ilo online, wāween leḷọk ej pād ilo screen ṇe aṃ. Hallelujah. Elōñ ke ej likjab jāne? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Elōñ ke ej likjab āliktata? Ekwe. Jen jar. Jisōs koṃṃool kōn armej rein rej willing ñan support er rein rej pād ilo mission. Kiiō kōmij itok bwe kōmin leḷọk. Im ña ij jar kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Rein rej leḷọk ijin im rein rej tune in, rej leḷọk ilo online. Kwōn kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kōm ilo raelepen rainin. Ña ij jar im ij lewōj naan in kōm ar roñjake bwe kwōn seal e ilo mour kein am. Kōṃṃan bwe en juon naan eo enaaj kōketak kōm ilo wiik in. Kōm naaj jeḷā un eo am ilo mour kein am. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm. Ṃae jọteen in ña ij jar ilo am naaj jepḷaak ñan kapijuknen am, jepḷaaktok. Ña ij jar kōn kōjparok. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kōjeraaṃṃan kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo kōj 6 awa jọteen in.